Hello friends, ang Manik Bandar o sokphaikha, Agartala ni simi bus bai phai tabuk Manik Bandar o nongkhorkha. Manik Bandar ni tabuk auto nawi nai, tabuk Halahali thangnai. Friends, norok naidi, eko ang tabuk auto bai thang tongo. Auto bai thangwi nokha bo somjak, watwi bo phaina naima hinwi tongo, yang watwi kwbangma no wakha pung, tarpore khe baksa lama rogo bui arom tonglaio. Hor bo wngna nai tongkha, sanja kaham wng tongkha. Naidi friends, bayarok norok nai tongdi eko. Tai tabuk chwng norokno, ang norokno kaisa phunuknaio, oro kaisa bo tongo plane gati ko, plane gati malainai Manik Bandar. O plane gati age raja amol, rajani amolni simino banokjak hinwi hino. O plane gati age oro plane cholikha hino, ampore hwnkhe choliliya. Ang hai phano norokno phunukgano plane gati, norok nai tongdi. O plane gati eko nainidi ko, o je dak dak khe tongnai ayang naro abono o plane gati, o plane gati tabukbo tongkho agini simi swnammani. Tabukbo obo age o cholikha hinta Manik Bandar ni a plane gati. Bo norok naidi. O plane gati jehene kolokma rijak, abo ang full tisamaya hai phano je tisamani norok nukgano oro. Naidi, nai kinaro chikon chikon je nukmani abono o Manik Bandar ni plane gati norok je saimaya rok norok nukgano. Saimano, saimano, khe tongnai naro je boundary hai tongmani, abono gana khaibo phunukha norokno ang. Nainai friends, eko tabuk ang thang tongo Halahali o, Halahali thangno auto nanai, auto nawi nai bwskango auto khairwi tongo. Snow current.